إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тафсир ду, Къуръанан маьӀна, Фатихьатан шолгӀа дакъа. Цхьа шеко йоцуш, вайна ма-хаъара, Къуръан иза бусалбачу нехан хьукам ду. Муьлхха тӀе хӀоттаделчи, хӀуъа тӀе хӀоттаделчи, хьаьнца хӀуъа хилчи, Къуръанца бен къасто йиш йоцуш. Нагахь санна Къуръанца хӀума къастош воцуш, кхечуьнца хӀума къастош валахь, и стаг керста ву. Къуръанца ца къастош, цо хӀума шен дуьненан дахар, муьлхха хӀуъа тӀе хӀоттаделларг хӀуъа далахь, и хӀума, и стаг а керста хуьлу. Цундела Дала боху: «ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به». Хьуна ца го, боху Дала, шаьш ийман диллина ду бохуш, шаьш бусалба бу бохуш болу нах. «يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت». Амма царна лаьа тӀагӀутана тӀе а бахана шайн гӀуллакх нисдан, шайна тӀедеана долу, шаьш тӀе а хӀоттаделла долу гӀуллакх. ТӀагӀут иза цигахь хӀун ду, муьлхха хӀума ду, муьлхха хьукам ду, муьлхха закон ду, Дела доцург. Нагахь санна Къуръан чуьра ара а ваьлла, кхечунна тӀе ваханарг и хӀуъа далахь, иза тӀагӀут ду. «أيبتغون عندهم العزة». Цу тӀагӀутана тӀера сий хьалаайа лаьа царна, цуьнца шен гӀуллакх къасто лаьа цунна. ТӀаккха иштта доцца аьлча, сурат Ниса чохь кхидолу аяташ санна тӀе а тевжина, бусалба стаг дин чуьра ара а волу, ша дин чу веанчул тӀаьхьа, нагахь санна шена тӀе а хӀоттаделла долу хӀума цӀа далахь, шарӀица къастадаллалц, шозлагӀа далахь, ша къастийначул тӀаьхьа, ша эшнехь, ша тоьллачу санна реза хиллалц, кхоалгӀа дог паргӀатдаьлла дӀа а ваххалц. Кхо бехкам бина цига эцу аято. Бусалба стагана тӀе хӀума хӀоттаделча, цо дан дезаш ду. Дуьххьара Къуръанций цо шена тӀе а хӀоттаделла долу хӀума къаста тӀевоьду иза. ШолгӀа, ша эшчи, хьо эша йиш ю, тола йиш ю. Ша эшчи, ша тоьллачу санна реза волуш дӀа а воьду, алхьамдулиллахӀ, хоьттинарг нийсо ю аьлчи, бусалба стагана коьртаниг хила йиш йолуш дац, со тола везаш вара аьлла. Бусалба стагана коьртаниг ду, нийсо хила езаш ю аьлла. Цунна ша бакъ хета там бу, амма вуьшта Ӏеламнаха аьлла, хьо кхеле воьдуш валахьа, цкъа дуьххьара хьуна хьо бакъ вуй хаа теш хила веза. Нагахь санна хьан цхьаьнца дов даьлла, масала, цхьаьнца цхьа къовсам бу хьан. Амма хьуна хаьа хьо харц вуй. ТӀаккха хьуна кхеле ваха мегаш дац аьлчи, хьуна хьайн дов даьллачуьнца накъост тхо меттехь со харц ву, къера ву, хӀара хьуна йогӀург хӀара ю, ас хьуна хӀара дӀало аьлла. Амма кхеле воьдуш волу стаг ша нийса хеташ, бакъ хеташ бен ваха йиш йолуш вац. Амма нагахь санна ша шена харц вуй хуушехьа, и валахьа кхеле а ца воьдуш, цо цунна догӀург дӀадала дезаш ду. ШолгӀа бехкам цуьнан, ша эшчи ма-аллара, реза хила везий, ша тоьллачу санна. Юха «ويسلم تسليما», паргӀат маьрша, «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, цунна салам луш, цунна йогӀург дӀаяла еза цо. И кхо бехкам бацахьа, бусалба кхеле виъчи ца хуьлу иза бусалба. Иштта Къуръанца хьукам деш хила везаш ву стаг валлалц. «القرآن لك أو عليك». Къуръан иза хьуна ду я хьуна дуьхьал ду. Къуръан иза, ахь хӀора Ӏамош долу аят, иза хьуна хуьлу аьлчи, ахь Ӏамадича меле хуьлу хьуна, юха цуьнца ахь Ӏамал яхь. Амма ахь цуьнца Ӏамал ца йой хьайна девзинчул тӀаьхьа, иза эхарт дийнахь хьуна дуьхьал хир ду аьлчи, хьуна и бахьана долуш, ахь Ӏама а дина, юха цо бохург ахь ца дар бахьана долуш, хьуна Ӏазаб алсам хир ду. Цундела асхьабаш, Дела реза хуьлийла цунна, масала, цара 10 аят Ӏамийча, цара кхин дехьа бовлуш ца хилла уьш, эцу аяташций, масала, шаьш Ӏамал яллалц. Цаьрца Ӏамал йи, юха кхидӀа. Иштта Къуръанна, масала, дуьйцур дац, хьадисаш тӀехь имам Ахьмад аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, ша цхьаллиг цхьа хьадис ма ца Ӏамадора, цуьнций ша Ӏамал йина бен. Аьлчи, нагахь санна муьлхха Ӏилма, аят хьуна хиъча, ахь цуьнца Ӏамал ца йой, иза хьуна дуьхьал дер долуш ду. Эцу кепара Къуръано шафаӀат дийр долуш ду. Амма Къуръано шафаӀат дийр ду бохург, иза ша Къуръан диъна цо шафаӀат дийр ду бохург дац. Ахь и доьшуш, цуьнца Ӏамал еш, хьуна хилла болу мела, иза хьуна улле дӀа а хӀоьттина, и бахьана долуш, Ӏазабах хьо кӀелхьарволуш, ялсамане гӀур ву бохург ду иза. ХӀунда аьлча ша Къуръано шафаӀат йийр ду бохург, цуьнах нийса кхетар иза нийса дац, хӀунда аьлча Къуръан иза АллахӀан сифат ду, АллахӀан дуьхьал хӀуттуш санна хуьлу иза цуьнан сифат. А иза хила йиш йолуш дац. Къуръанан шен сифаташ ду ша Къуръанан. Цуьнан, масала, Ал-Хьакъ олу цуьнах, Ар-Рухь олу цуьнах, Ан-Нур олу цуьнах. Иштта цуьнан сифаташ ду. Дала цуьнан Къуръан чохь делла долу. Эцу кепара ша аят ду хӀинца вай дӀадолуш, «الحمد لله رب العالمين». Вай хьалха дийцира, амма цуьнан цхьа хӀума хӀинца олу аса. Иза Ӏарбийн маттахь аш-шукру ду, ал-мадхьу ду, ал-хьамду ду. Аш-шукру иза цхьа къаьстина цхьана хӀуманах олуш баркалла ду. Амма ахь баркалла олуш хилча, цо хьуна ца ло маьӀна ахь хастам беш хилар. Масала, хьуна мила ву ца хууш волу цхьана стага гӀо дина, ахь баркалла эр ду цунна. Цо кхачам ца бо, ма дика стаг ву бохург дац иза. Ахь баркалла аьлла-кх цунна, цхьа хӀума хьайохьуш гӀо дойла цо, я цхьа хӀума елла хьуна цо. Я, масала, хастайо ахь хӀума, масала, ма хаза говр ю иза. Ахь цунна баркалла ца бахь, и хаза ю бахь. Ма товш хӀума ю иза, ма дика хӀума ю иза. Ахь цунна баркалла ца бахь, цо хьуна дина цхьа а дика дац. Цундела баркалла алар цхьа хӀума ду, хаставар кхин хӀума ду. А алхьамду аьлла дош цигахь хӀунда де хьуна аьлча, и алхьамдулиллахӀ бохучо шиъ и хӀума ца лоцу. Хастам, баркалла шиъ. Цундела и алхьамдулиллахӀ аьлла долу и дош деана цигахь. ТӀаккха «Малики явмиддин» хьалха дийцира вай, «Малики явмиддин» бохург, ад-дин иза ал-хьисаб, ал-жазаъ. Дала хьуна эхарт дийнахь ден долу хьесап ду, хьуна хьесап дича лун йолу ял ю. Аьлча «Малики явмиддин», и АллахӀ Дела ву паччахь, эхарт дийнахь хьуна бекхам бен волу, ахь динчу хӀуманах, дикан дуьхьа дика а, вон дина вон а. Амма вонашна Дала хьуна гечдан йиш йолуш ду, ширк ца хилчхьана доккха, я доккха керстанал ца хилчхьана, я доккха мунапикъал ца хилчхьана. Аьлча вонаш хьан хиларх, Дала хьуна царах бекхам ца беш, хьо гечдан йиш йолуш ву меттахь. Дала эхарт дийнахь ша верг вац шен къинош, уьш дӀадовллалц жоьжахати чу вохуьйтур волуш. Цхьаболу нах Дала къинош дӀадовллалц жоьжахати бохуьйтун берш бу, юханехьа церан къиношна чекх ма-даьлла, ялсамане бохуьйтур болуш. Цхьаберш цу жоьжахати чуьра церан и таӀзар чекхдалале гечдина, ялсамане бохуьйтур берш бу, масала, цхьаберш цу чохь болуш шафаӀат дайтина берш, цу чуьра ара бохуьйтур болуш бу, жоьжахати чохь болуш шафаӀат. Масала, царах цхьаъ доттагӀа. «ولا صديق حميم» аьлла долу диъна долу аятан чохь, со гал ца велахь, Шуъара чохь ду иза. Цу аятан тафсирехь диъна ду, доттагӀчо шен доттагӀа лорур ву боху ялсаманехь. Цунна и карор вац боху. ТӀаккха и Далла тӀе гӀур ву, ТӀаккха и Далла тӀе вахча, цо эр ду: «ХӀай сан Дела, сан хьенех-минех бохуш цхьа доттагӀа вара, и мичахь ву, хӀокху чохь кара ма ца во суна», аьлла. Дала эр ду боху: «Хьан доттагӀа жоьжахати чохь ву», аьлла. «Вала шафаӀат де цунна», аьлла. Дала и доттагӀалла чӀогӀа лоцуш ду, лоруш ду иза. Цундела тӀаккха цо жоьжахати чу а вахана, и шен доттагӀа Делан пурбанца шафаӀат дина араваккхар волуш ву. ТӀаккха цу чохь болуш керстанаха эр ду боху: «ШафаӀат маликаш дина царна?» Аьлла. «Ца дина», эр ду боху. «ШахӀидо дина?» аьлла. «Ца дина», эр. «Хьан дина цунна тӀаккха шафаӀат?» «ДоттагӀчо дина цунна шафаӀат», аьлла. Аьлча Дала и доттагӀалла цаьршинна лаьрна, цуьнан сий дина, цуьнан пусар дина, и доттагӀалла бахьана хӀоьттина цунна шафаӀат дойту. ТӀаккха цигахь эр ду боху эцу керстанаха: «فما لنا من شافعين», вайна ца хили-кх цхьа а вайна шафаӀат дан, «ولا صديق», я доттагӀа, «حميم», я гергара. Аьлча, доттагӀа хиллехьара вай, я а хила ма везара, вайна шафаӀат дан там ма бара, эцо цунна санна, аьлла, сатуссуш ду цара. Цундела эхарт дийнахь хьесап Дала дийр долуш ду, амма цхьаберш хьесап ца деш ялсамане бохуьйтур болуш бу, аьлча, ша шун къинош массо а хӀуманна гечдина шуна, дило ялсамане аьлла. Амма ша эхарт дийнахь хьесап, хьукум массарна Дала цхьана хенна дийр долуш ду. Цхьаволчун моьтта, цхьаъ дӀаволу, шолгӀа дӀаволу, иштта цхьа уьш. МагӀаре дӀа а хӀиттина, иштта хьукам дийр долуш ду царна. Цхьаъ дӀавели, 10 дӀавели, 100, хӀан-хӀа. Массарна цхьана хенахь. Хьукам массарна тӀехь цхьана хенахь дӀадолор долуш ду. Дела шен ницкъ хиларх тера. Цул совнаха, ша сама кхоьллина йолу хӀума, масала, шина зинган юкъахь даьлла долу дов, шина устагӀан юкъахь даьлла долу дов, шина бежан юкъанехь даьлла долу дов, и ша долу дов Дала къастор долуш ду, и ша долу дов къасто Дела цхьана хенахь дӀаволалур волуш ву. Царна низам ца хӀоттош, аьлча очарт ца хӀоттош. Малики явмиддин. Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин, ийяка наъбуду боху, ийяка нуваххьиду. Аьлча оха хьо ву цхьаъ. Оха хьо ву цхьаъ ва ма веза, наъбуду боху, нуваххьиду боху ду. Оха хьо цхьаъ ву ва ма везар. Ша долу Ӏибадат до оха хьуна, хьо воцчунна да а ца до. Аьлча оха ша долу тавхьид хьоьца ду, хьо оха цхьаъ ву. Ша тавхьид дан цхьаболу Ӏеламчу наха шина декъе декъалуш ду олу, вукхара кхаа декъе декъалуш ду олу, и кхаа декъе декъадалара цхьа Ибн Тайми волчу хенахь даьлла ду олу, цул хьалха шиъ бе, шозза бе иштта ца хиллера. Масала, тавхьиду рубубийя, улухӀийя, асмаъ ва сифата Ӏеламчу нехан къийсамаш буьйлабеллачул тӀаьхьа, тӀаккха мелла нахана кхетам алсам луша, эшаре хьаьжжина, тавхьид ал-асмаъ ва сифат аьлла кхоалгӀаниг даьккхина боху. Иштта делахь и дацахь, валлаху аӀлам, ша сурат Фатихьат чохь а, иштта Марьям сурат чохь а гойтуш дерг хӀун ду аьлча, декъахь ца декъахь и кхоъ а гойту цо. Масала, Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Иза тавхьиду рубубийя ду. Хастам бу Аллахьана, Ӏаламан Да волчу. Рубубийя аьлча ахь гойту массо а хӀуманна Да хилар Аллахь. Хьо ахь цу тӀехь къаро еш ю. Хьо меттахь, ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин. Цигахь тавхьид улухӀийя ду. Аьлча ахьа Дела цхьаъ ву Ӏибадатан тӀехь. Аьлча хьо воцчунна Ӏибадат деш ца, хьо волчунна ас Ӏибадат ца до аьлла. Дуьххьарлерниг ахь Дела цхьаъ ву массо а хӀуманна кхолларехь. ШолгӀачун де ахь Дела цхьаъ ву Ӏибадат шадерриге цунна. Тавхьид асмаъ ва сифат, Ар-Рахьманир-Рахьим. Цуьнан цӀераш. Сурат Марьям чохь, Раббис-самавати вал арди ва ма байнахума, фаъбудху вастабир ли Ӏибадатихи, хӀал таӀламу лаху самийя. Раббис-самавати вал арди ва ма байнахума, тавхьидур-рубубийя ду. Фаъбудху вастабир ли Ӏибадатихи, тавхьидул улухӀийя ду, хӀал таӀламу лаху самийя, тавхьид асмаъ ва сифат. Валлаху аӀлам. Аьлча, и воцург кхин цхьа а вевзий хьуна, шен санна цӀераш йолуш. Аллахь, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, Ал-Къуддус. Кхин цхьа а вевзий шуна, боху Дала? Вац боху ду иза. ХӀал таӀламу лаху самийя боху, вуй бохуш, хоьттуш вац Дела. Вац бохучу маьӀнех бохуш ду иза. Цундела, валлаху аӀлам, ша тавхьида иштта кхаа декъе декъалуш ду, я кхечара и кхоалгӀа даа дуьххьарлерчу шина чу дохуш ду бо. Валлаху аӀлам. И баш коьрта дац, и кхаа декъе декъар я шина декъе хилар. Коьртаниг ва ма везара, ша Дела цхьаъ вар ду. Уьш Делан сифаташ, масала, вай олу Аллахь, масала, Делах лаьцна олу вай, Ал-Къавийю, ницкъ болуш вуй, Ал-Халикъу, хӀума кхуллуш вуй, Ал-Ӏалиму, хууш вуй, Ал-Кабиру, воккха вуй иза, доцца Ас-Самиъу, Ал-Басиру, хезаш вуй, гуш вуй олу вай. Иштта Дала кхоьллина долу хӀуманна а олу вай иза. Хезаш ву, гуш ву, хууш ву, тӀаккха онда ву, ницкъ бу. И Дала кхоьллина йолу хӀуманна а Дала до вай и сифат. Амма цигахь къастамаш муха хуьлу аьлча, «Лайса камислихи шайъун» аьлча, Делах тера цхьа хӀума а дац, боху Къуръан чохь. Амма цу кепара Дала далош долу сифат вай Дала кхоьллина йолчу хӀуманна а Дала до. Цигахь и юкъаметтиг къастош хӀинца олуш долу хӀумаш ду. Дуьххьалера Делан сифаташ, уьш Делегахь даиман хилла ду. Аьлча Дела Ал-Къавийю, онда даиман хилла ву. Ас-Самиъ, хезаш даиман хилла ву. Ал-Басир, гуш даиман хилла ву. Ал-Халикъу, хӀума кхуллуш даиман хилла ву. Цкъа а хилла яц хан, хӀокху хенахь кхуллуш вари, амма цу хенахь кхуллуш вац и. ХӀокху хенахь хезаш вари, доху хенахь хезаш вац и. И хӀума хилла дац. Делан цӀераш, Делан сифаташ цуьнгахь долу, уьш даиман хилла ду цуьнан. Даиман. Цкъа а ца хуьлуш хилла дац, я цкъа а ца хуьлуш хир долуш дац. Амма Дала кхоьллина йолчу хӀуманехьа цуьнгахь долу сифат даим хилла дац. Масала, дуьнен чу долу адам сиха хезаш ца хуьлу, я сиха гуш ца хуьлу, я даима ницкъ болуш ца хуьлу иза. Ницкъ хьан а боху дӀа а боьду. Цхьа башхо и ю. ШолгӀа башхо Делегахь дерг а доза доцуш ду. Аьлча Далла гар доза доцуш ду, Далла хазар доза доцуш ду, Делан ницкъ доза доцуш бу. Амма хьан ницкъ доза долуш бу, хьан гар доза долуш ду, хьан хазар доза долуш ду, дехьа дерг хьуна ца го, дехьа дерг хьуна ца хеза, хӀара хьоьга дало, амма дора дан ца ло, хӀара айало, важа айа ца ло, хӀара хаьа хьуна, дора ца хаьа хьуна. Аьлча хьоьгахь доза ду тоьхна. КхоалгӀаниг а, и уггар коьрта а ду, Делегахь дерг Далла цхьаллиг цхьамма делла дац. И даиман цуьнгахь хир ду, вай дуьххьара ма-аллара. Даиман иза цуьнгахь хилла ду, дуьххьара вай ма-аллара. Амма вайгахь дерг даиман хилла дац, Дала вайна и делла ду. Шена луъучу хенахь цо хьан а оьцу, шена луъучу хенахь цо хьан а ло, шена луъучул а. Цундела и кхо башхо йолуша, и кхо башхо ю Делан сифаташний, Дала кхоьллина йолчу хӀуманний юкъахь. «Ийяка наъбуду», оха Ӏибадат до хьуна, аьлча оха хьо цхьаъ во, хӀинца вай аьлла долу эцу хӀуманашца, ва ма везара, юха а «ва ийяка настаӀин», оха юханехь хьо цхьаъ веш, еш йолу Ӏамал, и ечу хенахь тхуна хуьлуш болу ницкъан, халонна, хьуна тӀе а товш тхо. «Иза Ӏазамта фастаӀиз биллахӀ». Хьо цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, дуьххьара Делаца ларло шайтӀанах, хьо цхьа хӀума дан гӀерташ валахь, дуьххьара тӀетовжа Далла. ТӀаккха хьан ша долу хӀума дӀанислур ду. Нагахь санна хьо Далла тӀе ца тевжинехь, я, масала, хьалха асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, уьш гӀазоте баханчу хенахь, цара аьлла, масала, тахана дукха ду вай аьлла. И меттахь эшна уьш. Хьалха кӀезиг болчу хенахь тоьллера уьш, тахана жина дуккха а бара уьш, эшна уьш. Цундела Дала хаийтина, толам шу дукха хилча хуьлуш бац. Ницкъ шегахь бу. «Ва ма рамайта из рамайта, валакинна Аллаха рама». Кхуссучу хенахь кхоьссинарг хьо вацара, кхетийчу хенахь кхетийтинарг хьо вацара, ахьа мел нийса хьажарх, ша ца кхетийтича, хьан и кхетар яц боху Дала. Я хьоьга лаг а оза, цхьа а хӀума а далур дац хьоьга, я куьг а озалур дац хьоьга. Хьажа а лур вац хьо, я ойла а хир яц хьан. Доцца аьлча, ша дала хӀума лелош верг АллахӀ Дела ву. ГӀа охьадужуш, и цунна хезаш ду. ХӀора буьртиган чохь дерг цунна хууш ду. Мел дукха буьртигаш ду кху дуьнен чохь. «Ва ма тахьта ссара», боху Дала. Лаьтта бухахь дерг хаьа шена. Лаьтта бухахь дерг хаьа бохург ду, вайна лаьттан тӀехулахь дерг бен ца го дела. Дала шуна лаьтта тӀехулахь дерг го, масала, суна лаьттан бухахь дерг го боху Дала. Цундела Делан ницкъ иштта чӀогӀа бу аьлчи, оха хьо цхьаъ во, ва ма везара, хьо цхьаъ вечу хенахь, хьуна тӀе а товжа тхо, товза ма деза. Нагахь санна хьо Ӏибадат деш валахь, Далла тӀе тевжина а воцуш, хьан Ӏибадат гена гӀур дац. ТӀаккха кхидӀа олахь: «Ихдина ссиратал мустакъим». Тхо нисде ахь хьайн нийсачу новкъан тӀе. Нийса некъ иза, Ӏеламчу наха цу тӀехь, цхьаболчара иза Къуръан ду боху, вукхара иза ислам дин ду боху, тӀаккха вукхара иза суннат ду боху. И шадерриге нийса ду. Нийса некъ иза ислам ду, Къуръан ду, суннат ду. И шадерриге цара вовшийн дузуш ду. И шадерриге цхьана агӀор цхьаъ ду. Ислам дин, цу чу АллахӀ воху, цхьа шеко йоцуш. Цу чу ламаз, марха, закат, хьаьж цӀа доху. ТӀаккха Къуръан далахь, Къуръан чу и ду, эцу Къуръано бо: «Инна дина Ӏиндаллахил ислам». Аьлчи цара дуьхьало йолуш хӀума дац иза. Доцца аьлча, сират иза Дала баийтина некъ бу шен пайхамаршка вайна тӀе. Иза ислам дин ду. Ислам дин иза керла дин дац, ислам дин иза Адам, Ӏалайхиссалам, тӀера вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀекхаччалц хилла долу дин ду. Цигахь хийцалуш хилларг иза ду хьукмаш. Масала, Муса волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, хӀара мегаш хилла, вай долчохь и мегаш дац. Я ИбрахӀиман пайхамар, Ӏалайхиссалам, и мегаш ца хилла, вайна хӀо мегацахь и мегаш ду. Я Ӏийса волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, хӀара мегаш дацара, вайна и мегаш ду. Ахкамаш ду цига хийцалуш хилла. Амма ша ислам дин и хӀун ду, Дела цхьаъ вар ду. И Дела цхьаъ вара массерий и цхьаъ хилла, хӀораммо шен-шен кепара Дела цхьаъ вар ца дийцина, я цара Дела цхьаъ веш иштта, вай хӀокхара иштта, вукхара иштта хилла дац. Дела цхьаъ вар, массара диънарг Дела цхьаъ вар ду, и Дела цхьаъ вар массара цхьатерра дийцина, хӀораммо шен-шен кепара ца дуьйцуш. Хийцаделларш ахкамаш ду. Ша Къуръан, вайна ма-хаъара, цо шена хьалха мел деана долу жайнаш дӀадохуш ду, нусха деш ду цо. Аьлчи, шел хьалха деана долу Инжил, Ӏийса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, цо нусха дина дӀадаьккхина, цуьнан ахкамаш болх беш дац. Амма цуьнах ийман диллар важиб ду. Оцу кепара цул хьалха деана долу Забур нусха дина ду, дӀадаьккхина ду, Дауде доьссина ду, Ӏалайхиссалам. Уьш болх беш дац, цхьаболчара азкараш хилла уьш аьлла. Иштта цул хьалха деана долу Таврат, Мусага, Ӏалайхиссалам, Дала шен куьйга яздина долу, шен куьйга яздина долу. Дала шен куьйга кхоьллина кхо хӀума ду. Царах цхьаъ Фирдовс ялсамани ю, кхоалгӀаниг Адаму, Ӏалайхиссалам, шолгӀаниг Адаму, Ӏалайхиссалам, кхоалгӀаниг иза Таврат ду. Шена луучу кепара. Шена луучу кепара. И Таврат Дала шен куьйга яздина ду, амма цуьнан хьукма Дала Къуръаниций дӀадаккхийтина ду. Оцу кепара Сухьуфу ИбрахӀима ду, цуьнга доьссина долу нусхачаш, уьш а иштта дӀадаьхна ду, церан цхьаьллиг царна хьукам дац. Дисина долу хьукам эхарт де кхаччалц дерг иза Къуръан ду. Амма Къуръан шен цхьа хан тӀе ма кхаьччина, вайна ма-хаъара, эхарт де тӀедогӀучу хенахь, шекъа дӀа а даьлла, нехан дегнаш чуьра, коьрта чуьра, кехат тӀера дӀа а даьлла, диц а делла, дӀадер долуш ду, и меттахь эхарт де тӀедогӀур долуш ду. Аьлча, Къуръан дуьнен чохь мел ду, эхарт де тӀедогӀур долуш дац, эхарт де тӀедогӀучу хенахь Къуръан хир дац. Иштта, اهدنا الصراط المستقيم, и неӀ пайхамарш биъна болу неӀ бу и. Ахь доьхуш дерг со нисве, тхо нисде бохуш ахь боьхуш болу неӀ, иза ислам дин неӀ бу. Массо а пайхамара биъна болу, вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхидӀа калбаьккхина, шен хьукмаш тӀе а тоьхна, Делан пурбанца чекхбаьккхина бу. Юха ахь хьо нисве аьллачул тӀаьхьа, кхидӀа олахь: صراط الذين أنعمت عليهم. Цигахь яхана хан ю йиънарг, أنعمت аьлла. تنعم аьлла а дац, я айхьа ниӀмат лун долу бу аьлла а дац. И أنعمت аьлла яхана йолу хан ю. И яхана йолу хан хӀунда йина? Масала, ахь со нисве ахь до дика стаг санна. Ахь аьлча, иза кхана галвала там бу. ТӀаьхьа масал ца хуьлу цуьнах. Аьлчи, хьуна ца хаьа цу стаго кхана хӀун дийр ду. Кхана галвала, тилвала там бу иза. Нийса некъа тӀе дӀавала там бу, тахана нийса некъа тӀе хиларх. ХӀунда аьлча Дала шена луъург до. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стаг Ӏуьйранна бусалба хуьлу, суьйранна керста хуьлу. Я суьйранна керста хуьлу, я Ӏуьйранна бусалба хуьлу иза. Аьлчи стаг хийцалуш ву Делан пурбанца. Амма яхана йолу хан, Дала ниӀмат делларш муьлш бу? Уьш пайхамарш бу дуьххьара, Ӏалайхимуссалату вассалам. Юха церан асхьабаш бу, кхидӀа болу Дала ялсамане гӀур бу аьлла болу нах бу. Эцу кепара, масала, Дала ниӀмат делларг мила ву? Сурат Ясин чохь вуьйцуш волу цхьа стаг ву, قيل ادخل الجنة, ша элира цуьнга ялсамане гӀо аьлла. Эцу кепара Соффат чохь вуьйцуш волу кхин цхьа стаг ву, да, إني كان لي قرين бохуш, ялсамани чохь хабар дуьйцуш волу. Эцу кепара Марьям ю, Къуръан чохь юьйцуш йолу. Эцу кепара Асият ю, امرأة فرعون аьлла сурат Тахьрим чохь Дала юьйцуш йолу. Аьлча ялсамани: رب ابن لي بيتا عندك في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين аьлла. Цо доӀа до аьлча, Дала гойтуш ду ша и декъалйина хилар. Сан Дела, суна хьайн лолахь, цӀена ло ахьа, ша ларъе ахь ФирӀавнах, цуьнан боьхачу Ӏамалах. Аьлча Дала ниӀмат делла, чекхдаьлла ду. Вайн баккъал хууш ду, цхьа шеко йоцуш, иза а ялсамане яхана хилар. ХӀунда аьлча Дала хьабоху. Аьлча вай буьйцуш берш и бу: أنعمت عليهم. Эцу нийсо йовза а йевзина, тӀе а лаьцна, цу тӀехь чекхбевлла болу нах буй, боху вай Деле. Церан, уьш санна, церан тӀе нисделахь тхо. غير المغضوب عليهم, хьо оьгӀазваханчарах ма дойлахь. Дела оьгӀазваханарг мила ву? Нагахь санна стагана Дела оьгӀазваханехьа, тӀаккха Дала цо дина долу къинна цунна Ӏазаб лур долуш ду. Иза тафсире аьлла ду, уьш жуьгтий бу аьлла. Амма уьш жуьгтий хила Ӏаш бац, жуьгтий бу уьш. Аль-яхуд бу уьш, амма уьш хила Ӏаш бац. И мила ву? Иза муьлха керста стаг ву? Дала ша реза хилча, и ялсамане вохуьйтур ма вара иза. И муьлха мушрик ву? Иза муьлха я цхьа а Деле вац бохуш волу стаг ву, цхьа а динехь а воцуш, Дела ван вац боху цо, я яхӀуди, я насрани вац, я кхин вац, Дела вац боху цо, иза ву. Аьлча милли ву иза Делаца ийман ца динарг. غير المغضوب عليهم. Хьо оьгӀазваханчарах ма ве ахь со, боху ахь. ولا الضالين, я тилбеллачарах ма ве ахь. Уьш насараш бу аьлла ду, уьш ша бу уьш, уьш боцуш бу уьш, эцу кеппара. Цундела вай боху, Хьо оьгӀазваханчарах ма вехьа бохург ду. Айхьа къинхетам бийр болчарах, бийр боцчарах ма вехьа. Амма хьан къинош хиларх Дала хьоьх къинхетам бо. ЦӀаца дуьнен чохь бо, эхартахь бо, хийла стаг вогӀур ву эхарт дийнахь шорта къинош долуш, лаьмнаш санна даккхий. Амма Дала цуьнга уьш дагардойтур ду, хӀара дирий ахь, и дирий ахь, дир, дир, дир сан Дела, со хӀаллакьхилла дӀа ма вели аьлла, хьалдаьккхинчу хенахь, Дала эр ду, ша дерриге ас хьуна гечдина хьуна, ша долу хьан къа ас хьуна гечдина. Далла гергахь уггара Далла лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, стаг шен балхана къера хилар. Нагахь санна стаг шен балхана къера хуьлий, хӀара соьгара даьлла, хӀара сан къа ду. Цхьа шеко яц, хӀокхахь сан ледарло ю, олуш вуй, Далла и дукха веза, хаза хета. Иза Далла гергахь гӀоле хир ма ву, цхьа а къа ца латочул а. Цхьа а къа латош воцуш волу стаг, цул гӀоле хила йиш йолуш ву, къинош летош, амма шен къиношна къере волуш волу стаг. ХӀунда аьлча и къаралла дукха еза. Масала, эхарт дийнахь мушрикаш наха эр ду: «Валлахи, ма кунна мушрикин», аьлла, Делаца дуй биъна, шаьш дина долу ширк, шаьш дина ма дац аьлла, Делаца чӀагӀо еш, пуьчаш-пуьчаш дӀахӀуттур бу уьш. Амма Дала царна гойтур ду цара дина хилар. Кхечанхьа эр ду цара: «Азаннака ма минна мин шахид», сурат Фуссилат чохь. «Айна шуракаукум», аьлча, Дала, мичахь бу и шу ширкхой? Аша доьхуш хила болу, шу тӀетевжаш хила болу, хьан бала бу уьш, цара шайна гӀо дайта аьлча, цара цецбевлла эр ду: «Азаннака ма минна мин шахид». Оха ала ма аьлла, хьоьга тхуна юкъахь мац и бохуш цхьа а аьлла, цецбевр бу уьш. Ва, и ду дуьйцург аьлла дуй. Тхуна юкъахь мац цхьа а хьоьца накъост ву бохуш. Хьан боху хьоьца накъост ву? Хьан аьлла и? Маца дара и аьлла, эхь доцуш дуьхьал бевлла уьш. «Азаннака ма минна мин шахид». Оха баха ма бо хьо, тхуна юкъахь цхьаллиг цхьа теш вац и къамел деш. Хьан дина и бохуш? Вовшийн хьоьжуш, цецбевлла уьш цу балхах. Шаьш лелийна долу ширк ца дина бохуш. Цхьанхьа: «Валлахи, ма кунна мушрикин», боху цара, шаьш хилча. Тхо хила ма дац ширк деш, дуй бу уьш. Аьлча, и дуй баара тӀехь шайх туьйшуьйтуш хӀума ду цара. ТӀаккха шаьш и ца дина бохуш, и ширк хилча, кха шайна тӀе бехкам тӀетоттуш хилча, царна хьан далор ду цара лелийна долу тептарш. Шайна тӀе тептарш хьан далийтича, цара юха а тоттур бу бехкам маликаш тӀе. Маликаш яздина ду хӀара, хӀара цара яздина хилар бахьана царна тхо ца дезар, бакъ дац цара яздинарг, уьш харц тешалла деш бу тхуна аьлла. ТӀаьхьа юха цара и къинош летош гина болу нах хьабалур бу тешарш. Цара эр ду: «ХӀан, изий со ца везаш вара, дорий со ца везаш вара, хӀара со ца везаш вара. Суна тӀе харц тешалла деш бу уьш, хӀинца харц тешалла дина, суна жоьжахатин хьукам дайтина, хьоьга суна Ӏазап далийта. Бакъ дац цо дуьйцург». Изий дӀатоттур ду цара. ТӀаккха Дала эр ду: «Муьлхарг тӀелоцу аша тешалла?» аьлла. Цара эр ду: «Тхайн догӀмашо тешалла деш дерг бен тхо тӀелоцуш ма дац», аьлла. ТӀаккха: «Йавма ташхӀаду Ӏалайхим алсинатухум». Эхарт дийнахь церан цӀоко, церан бӀаьрго, церан мато, церан Ӏаврато, цу массо а хӀумано, церан чуно тешалла дийр ду. ТӀаккха цигахь эр ду синоша: «Лима шахӀидтум Ӏалайна?» Са, дегӀ, и шиъ муха аьлча, и шиъ ши мостагӀа ду даиман. Сино дегӀо хьалаийзо, сино дегӀ хьалаийзадо, дегӀо охьаийзадо. Ши мостагӀа ду. И шиъ вовшах кхоьллина, вовшах латийна ду, амма ши мостагӀа, ши хӀума ю и шиъ. Цундела дегӀо жоп лур ду: «أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة». Тхо Дала дистхилийтина хӀара тхан дегӀ. Массо а хӀума йистхилийтина волу. Шу Цо тхол хьалха кхоьллина а ма ду. ХӀунда аьлча Адам, Ӏалайхиссалам, цу хенахь синош хьалха кхоьллина ду, догӀмашалла а. Адам кхолладелча, шен ненан кийрахь, Дала и малик доуьйтий, и са хьа а оьций, ша долчуьра, малик доуьйтий, и са цунна чу кхуллуш ду. Иштта хуьлуш ду. Аьлча синош къена ду, синош къена ду. Цундела дегӀо боху: «Хьо соьлла а къена ма ду, ахь соьга хӀун боху? Со сайна лууш дистхилла дац, со Дала дистхилийтина ду». Иштта сурат ТӀахӀа чохь боху, эхь доцуш цу стаго: «رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا». ХӀай сан Дела, ахь со хӀунда валийна бӀаьрса доцуш, со дуьнен чохь волчу хенахь са гуш ма вара боху. Ӏеламнаха боху, хьажал, цуьнан эхь дацаро. Сан Дела, со дуьнен чохь волчу хенахь сан са гуш хилийтахь ца бах цо, бах цара. И дуьнен чохь волчу хенахь шегахь хилла долу са, шена гуш долу. И Дала делла а доцуш, цхьа шегара цхьа хилла долчу санна къамел до цо. ХӀинца шегара ахь сан хӀума хьан хӀунда яьккхина бохучу къамел деш ву, Делигара бехкаш бохуш ву иза. ГӀиллакх дац цуьнан цигахь, Делаца леладан цигахь гӀиллакх дац цуьнан. Цундела боху цо: «رب لم حشرتني أعمى». Аьлча, ахь соьгара хьан хӀунда даьккхина сан са, бах цо. «لقد كنت بصيرا», со дуьнен чохь са гуш ма вара. Шегара хӀума хьаяьккхина санна, Дела ма яйца массо а хӀума шена хьаяккха а елла. Амма цуьнга Делаца леладан гӀиллакх дац, оццул чолхе шен хьолехь а, шен хийцалуш вац иза. Адамаша шаьш а эхарт дийнахь дуьнен чохь долчу кепара хир долуш ду. Эхарт дийнахь. Хьо дуьнен чохь санна велалур волуш, хьажар, вахар, болар, къамел дар, хьан дуьнен чохь ма-хиллал хир долуш ду эхарт дийнахь. Цхьа а хийцам боцуш. Амма цхьа хийцам боцург, дуьнен чохь хьан йолу хилла йолу вон амалш дӀайовр йолуш ю хьан, вон амалш дӀайовр йолуш ю хьан. Масала, оьгӀазе оьхуш хуьлу цхьаверг, хӀума далахь дацахь, я цхьа хьагӀ йолуш хуьлу, цабезамаш болуш хуьлу, ша бусалба ву иза, амма я нахана юьхь йохуш хуьлу, гӀиллакх доцуш хуьлу, бусалба стаг а ма ву иза. И хӀумаш шадерриге дӀадохур ду цуьнгара, цатам боцуш хӀумаш. А важа хӀумаш дуй? Вахар, вар, болар, къамел дар, хьажар, куьг ластар, шадолу и шен амалш, уьш хир йолуш цхьа, кхин хӀума хир, кхин хӀумаш долуш хир долуш дац цуьнгахь. Цундела эхарт дийнахь цо боху: «لم حشرتني أعمى», ахь со хӀунда валийна бӀаьрсе? Аьлча хӀо дуьнен чохь и керста стаг шен гӀиллакх доцуш, шен оьзда воцуш волуш, шегахь долу хӀума шаьш хилча санна, хам боцуш, хастам боцуш дан лелла иза. Ша дуьнен чохь ма-хиллара хьавиъча, изза ву иза. Делаца а леладан гӀиллакх дац цуьнан, ша шен Дела волчу хьавиъча, цуьнца леладан гӀиллакх дац цуьнан. ХӀай сан Дела, Дала-м даьллера соьгара и къинош, хилла со иштта, гечдехьа суна ца бах цо. Сан бӀаьрса мича дахана боху цо. Цундела уьш Дела оьгӀазвахана ву царна, галбевлла а бу уьш, ضلوا وأضلوا олу царах. Галбевлла а бу уьш, тилбелла а бу уьш. ТӀаккха вай доӀа до цундела даиман ламазан тӀехь: «غير المغضوب عليهم», ма де ахь тхо хьо оьгӀазваханчарах а, «ولا الضالين», я тилбеллачарах а. Я жуьгтех, я эрмалох, я цхьаллиг цхьаннах ма де ахь тхо, тхо ахь де ахь «أنعمت عليهم», айхьа Къуръан чохь нийса чекхбевлла бу бохуш болу нах буй, царах, аьлча пайхамаршах, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан асхьабашах, иштта ахь ялсаманехь чу бахийтина болуш болу нахах а. Амин бохург, иза хӀинца оха хьоьгара дехна долчу хӀуманах тхуна тхан доӀанна жоп ло ахь бохург ду иза. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Куьйгаца яздина ду.